بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. БархӀалгӀачу хӀиджрин шарчохь вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, КхудаӀа олуш долчу тайпана тӀелатар дан Ӏамр ибн ал-Ӏас вахийтина. ТӀаккха Ӏамр ибн ал-Ӏас, радияллаху Ӏанху, Затус-Саласил олуш долчу хийсте дӀакхаьчча, шен мостагӀчунна герга и кхаьчча, хиъна цунна шен мостагӀа шеца долчу эскарел а дуккха а сов хилар. ТӀаккха элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хабар дахьийтина цо, гӀо даийта шена аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамр ибн ал-Ӏасан гӀонна 200 тӀемало вахийтина, шайн коьрте Абу Ӏубайдат хӀоттийна. Ткъа Абу Ӏубайдат вайна массарна а вевзаш ма-хиллара, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху умматан тешаме верг ву аьлла, шех цӀе яьккхина къонах ву. ТӀаккха Абу Ӏубайдате Ӏамр ибн ал-Ӏасе вовшахкхеттача, ламаз хан хилла. Ламаз хан хилча, Абу Ӏубайдат бусулбачу нахана хьалхавала хӀоьттина. Ӏамр ибн ал-Ӏас аьлла: «Кхузахь куьйгалхо со ву, хьалхавала везаш верг а со ву». Абу Ӏубайдат аьлла: «Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна гӀон ваийтинарг со ву, куьйгалхо а со ву». Ӏамр ибн ал-Ӏас аьлла: «ХӀан-хӀа, куьйгалхо со ву». ТӀаккха Абу Ӏубайдат аьлла: «ХӀай Ӏамр, тӀаьххьара элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, соьга аьлларг хӀун дара хаьий хьуна? Шаьшшиъ вовшахкхеттача, бертахь хилалаш, къийса а ма лолаш. И дара хьуна соьга элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара аьлларг. ХӀай Ӏамр, валлахи, хьо суна хӀинца Ӏеса хилахь а, со-м хьуна муьтӀахь хир ву хьуна». Иштта и дешнаш аьлла, Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, юхавелира. Бусулбачу нахана юккъехь гучубала болабелла болу къовсам Абу Ӏубайдата дӀабаьккхира. Цу эскаран куьйгалхо Ӏамр ибн ал-Ӏас, радияллаху Ӏанху, висира. И эскар толам баьккхина Мадинате юха а дирзира. Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, цу меттехь аьлла долу дош вайн доккха масал ду. Вай хӀорамма а шен дахаран байракх йина лело хьакъ долуш дош ду иза. ХӀунда аьлча вовшашка: «Валлахи, хьо суна Ӏеса хилахь а, со-м хьуна муьтӀахь хир ву хьуна», ала ца хаарна, вай дукха хӀума кӀелдуьсу, вай дукха хӀума галдолу. Хийла цхьа дика болх бан вовшах кхета вай, вай Ӏалашонаш хаза хуьлу, дика хуьлу. Ткъа къахьоьгуш болчу нахана юккъе къовсам ца бузуш ца нисло, хӀунда аьлча вай кхетамаш бес-бесар ду, вай ойланаш бес-бесар ю, вай адамаш хиларе терра къовсам юкъабузуш. Ткъа къовсам юкъабоьжча, Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, ма-аллара: «Валлахи, хьо суна Ӏеса хилахь а, со-м хьуна муьтӀахь хир ву», ала, кхетам, я хьекъал, я ийман, я доьналла ца тоьа вайна. Вай хӀоранна а ша аьлларг тӀедаккха лаьа. Вай хӀоранна а ша бохучуьнга гуттара а ладогӀа лаьа. Цундела вовшах кхеттарш дика нах балахь а, церан Ӏалашонаш мел дика ялахь а, уьш ша дукха сиха вовшах ма-кхеттара вовшах буьйлу. Хьан Ӏалашонаш дика хиларх, хьо хьо дика стаг хиларх кхачам бац, хьайн вешина хьалха юхавала. Къовсам гучуболуш йолчу меттехь и къовсам ма лакха ца балийта, и къовсам дӀабижо хаа деза хьуна, хӀунда аьлча къовсам болчохь беркат дац, къовсам болчохь толам бац, къовсам болчохь гуттара а эшам бу. Веза сийлахь волчу АллахӀа аьлла: «وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين». АллахӀана а, Цуьнан элчанна а муьтӀахь хуьлийла шу. Шу къийса а ма лойла. Нагахь санна шу къийсалахь, оьшур ду шу. Ницкъ дӀабер бу шу. Собаре хуьлийла шу. Боккъала а АллахӀ собаре болчаьрца ву шуна. Нагахь санна вай хӀора а Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, ма-аллара, къовсам гучуболуш йолчу меттехь шен вешига олуш хилахь: «Валлахи, хьо суна Ӏеса хилахь а, со-м хьуна муьтӀахь хир ма ву». ТӀаккха вай гӀуллакхаш дӀагӀур ду. ТӀаккха вайна юккъехь барт лаьттар бу. Амма вай хӀора а ша аьлларг тӀедаккха лууш хилахь, Гуттара а, массара а шега ладогӀа лууш хилахь, ас со бахар хьалха а даьккхина лелаш хилахьа, эшам-ма вай накъост хир ву. «لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب». Боккъалла а церан дийцаршкахь масал ма ду, хьехам ма бу хьекъалин дайшна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.